Бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит. Ҳара ҳахьымҩахыҵыз аҩнаҭа даԥшәымоуп Али Моран. Иара 27 шықәса ҵуеит Ҭырқәтәылантәи дааны ари ахәышҭаара еиҿикааижьҭеи. Иахьа иара ҳисасцәоуп. Али Моран дынхоит Гәылрыԥшь Абаӷба Баҳадыр ихьӡ зху амҩаду аҿы. Иара аибашьра ашьҭахь раԥхьа Ҭырқәтәылантәи нхара иааз агәыԥ дрылан. Усҟантәи аамҭа уадаҩқәа раан ара анхара, ашьцылара мариамызт. Аха Али иажәақәа рыла, аусура бзиа избо ауаҩы зегьы дыриааиуеит. Сара аусура бзиа избоит. Сара ауасҟан хәыҷык амандолинқәагьы анахь-арахь иҳарныҟәеит. Амандолин хәыҷык иаҳҭеит, егьит. Нас аидара иаанаго аӷбақәа иныҟәо ианалага, ауасагьы иныҟәон. Нас бизнесқәа ҳалагеит, нас иааргаз акартошьма, егьима, ари инахаԥаны бизнесқәа ҳалагеит. Нас ауасхан нас иаҳа ҳҭынчхеит. Раԥхьа иуадаҩӡамзи афатә ашьцылара? Ну, ҳаргьы ҳцоит Ҭырқәтәыла абысҭа, аха каждый день ҳзыфаӡомызт. Ашьаҭахызар, уи зынӡа иаҳмоу аамҭақәагьы иҟалеит, абысҭагьы иаҳмоу аамҭақәагьы иҟалеит аибашьра амышьҭахь. Аха амла ҳамгеит, асабхәара арганахьгьы хәыҷык, нас ақыҭа рыԥны инхон, уи зегьы рыман. Аибашьра ианцозгьы, ауаа асасқәа ирацәаны ирыман дара, иахьроуала, нас ахәыҷқәа, аԥҳәысқәа егьи абаса. Уи изаҳан ауат иаҳа, нас, афатә аганахьла ҳааныжьӡомызт. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩқәа раан Али ус дтәамызт. Иҩызцәеи иареи ирыхьчон Аԥсны аҳәаақәа, иара убас иахьынхо рҳабла. Абри граница аҟны ҳцон очередьла, неделик ҳаанхон, уа ҳшьҭалон, неделя амышьҭахь ҳрыԥсахуан. Абарса шықәсык абарса ҳцеит. Шықәсык амышьҭахь иаҭа абри абжьара ҩыџь-ҩыџь иаҳхьчон абри абжьара. Абри аберег аҿынӡа ҳцон, аберег аҟны ҳцон абри абжьара, амна хыхь ҩнык иҟан ауаа, егьи ҳаӡгыло заҵәы дыҟан, ҩыџь ҳаныҟәон, ҳааиуан, ауаа ҳаԥсы ҳшьон, иаҭа ҳааиуан, ҳаныҟәон, иааиуа, ицауа дызусҭада, амашьына ибжьало дызусҭада, нас ҳара ҳмилициамыз, аха нас апроверкақәа иҟаҳҵон, дызусҭада, нас ауатгьы гәыбӷан иҳарҭаӡомызт, избанзар ҳаргьы Аԥсны игәаҳҭоит, нас заҵәы дааиуама, аибашьра амышьҭахоуп, нас уи изаҳан рызегьы очередьла абрагьы ҳхьчеит, егьи даҽа шықәсык ара, нас шьҭа аиҳабыра иаҳа амч роуит хәыҷык, нас ҳара ҳаусура ҳақәыԥшит. Али нхара арахь данаа ашьҭахь хара имгакәа аҭаацәара аԥиҵеит. Иԥшәмаԥҳәыс Алиса Кофаглы дыдәрыԥшьтәуп. Дара хҩык ахшара рымоуп. Рыԥҳа аиҳаб Еда Сақариатәи ауниверситет анџьныртә ргыларатә факультет дҭоуп. Лара уаҟа аԥсуаа руаажәларратә ԥсҭазаара активла далахәуп. Рыԥҳа аиҵбы Шьарида аабатәи акласс аҿы дтәоуп, дҵаҩуп. Рыҷкәын Ерқан аҵарагьы иҵоит, аусгьы иуеит. Аха иара зегь раасҭа игәаԥхо ашәарыцароуп. Иуҳәар ҟалоит, есуаха ашәарыцара дыҵыҵуеит ҳәа. Али ихшара рыԥсадгьыл Аԥсны бзиа ирбоит. Дара ибзианы ирдыруеит аԥсшәа, аурыс бызшәа, аҭырқә бызшәа. Иаҳа, ну, абра иашьцылеит, абра иаҳа бзиа ирбоит. Ара ими дара зегьы? Аҷкәын Ҭырқәтәыла данца, ауаа ара ихеигарақәхеит ауаа, нас ауаагьы адокумент иахьимоу изыҳәаны, ауаа дымцар аԥсуак иҟамлаӡеит, но ауаа афымыз имаҷуп. Дахьцаз ауаа даара ирдыргәаԥхан иара ахаҭа. Нас аҭырқәа, аԥсуа, нас аҵасқәа даҽакала иаауп. Нас абри иаҳа аԥсуа ҵасқәала дахьныҟәоз ауаа даара дыргәаԥханы, ауаа дааныржьыр рҭаххеит. Договор иааӡаны, иаразнак ашкол уаламгакәа абра уалаҳаргоит, абарсагьы ирарҳәеит, аха сара абас иаасарҳәеит, аха са Аԥсны сҭахуп, Аԥсны сааир сҭахуп иҳәаны. Шәаргьы Аԥсны шәҭахызар шәааи ҳҳәан, дааит абра. Аҵарагьы ҭоуп, Гаграгьы аԥхын ус иуеит, имашьынала атуристқәа ирныҟәеит, егьиит. Уажәыгьы фирмак аԥны ус иуеит, еиҭа. Иахьа иара дыҟаӡам, аусура дыҟоуп, аха иара абас ашәарыцарагьы бзиа ибоит шәҳәеит, уи шԥаилааӡахеи, насгьы иҟаиҵои, дышԥацо, данбацо, убри ҳашәҳәар. Хәымшхан дцоит, шьҭалара аамҭа аԥны абас дааиуеит. Данцалакгьы инапы ҭачны дааиӡом, акәатақәа иааигеит, сиблыкқәа иааигеит, уасҟа иааигаӡом, аха один разгьы абна ажьа иааигеит, ашьабысҭа один раз. Иҩны иҟоу лара, иҩны иаҳа лнапы иадуп. Сара ахәыҷқәа аҵара иахҭоу изыҳәаны ус измур иҟалаӡом, ус изуеит. Абра аҩны ус лара дақәыԥшуеит, адәахьы са сақәыԥшуеит. Лымч иазымхо иҟалар, абра ҳаргьы нас ахәымшхан ҳанааилакгьы, нас аҵыхәагьы ҳкит, ацхыраарагьы ҟаҳҵоит. Абра баҳча хәыҷык иаалҵит, нас арахәқәа ҳамагьы, егьи ҳамоуп, нас иҳазхашьа. Фруктгьы, абригьы арасама, хәырмаму, арасаму, ҳара ҳзхашьа ҳамоуп. Аҿақәа разнықәа иҟоуп, алаҳа иҟоуп, аԥҳарса ирацәаны разнықәа сымоуп, амандарин иҟоуп, амшьмала иҟоуп. Али Аԥсныҟа даарц дандәықәла, раԥхьа иаб дақәшаҳаҭымхеит. Дыҷкәынан, дицәшәеит. Насгьы, зегь рыла еиқәшәаз аԥсҭазаара аԥсахра зымариахом ҳәа игәы иаанагон. Аха Али игәҭакы шимԥсахуаз агәра анига, дилабжьаны дауижьит. Умцан, иҳәеит, абра, нас, ус ихы уаԥны аналог иаауҵоит, апенсиа аԥны уцоит, егьи уцоит, ауаа ҿыц иқәдыргылоит, умцан ҳәа иаасеиҳәеит. Мап, сҳәеит сара, первый раз саб сиҿагылеит, сцоит ҳәа. Нас абас ианысҳәа, иҳәеит, бзиоуп, иҳәеит, уца, аха, иҳәеит, ҳажәла иҟашьо усгьы ҟаумҵан, иҳәеит, арҭ аибашьра иалҵқәаз ракәын, иулшо ара ацхыраарак ззаауҵозар, ацәгьа бзиа урыдгылозар, уца, абри ажьа сыҭан уца, иҳәан, абас сауижьҭеи. Саб аԥсуа ҵасқәа даара идыруан, абас ахәыҷқәа егьи дидикыланы, дыдикыло егьи иааиӡаӡомызт, нас хәыҷык даҳа сабду аԥш дкрепкин. Но уи рыҵегьы сашьа ихәыҷқәагьы ауат иаҳа, ну, иааиӡаӡомызт абаса. Ҳара абра Еда дҳаман ҳанца, даара, даара деигәырӷьеит. Али иԥшәмаԥҳәыс Алиса Кофаглы еиҳарак аҩны усқәа роуп дызҿу. Аӡыхаақәеи еиуеиԥшым аӡынхқәеи рыркра бзиа илбоит. Лашҭа ықәырҭәаан иқәуп лыкәти лкәати. Лара Ҭырқәтәылагьы хәышықәса дынхахьеит. Иаҳзеиҭалҳәеит раԥхьа даннеиз ишылзымариамхаз атәы. Даара џьабаа цуп, ашьыжь уангыло, арахә, ашәахә. Еиҳараӡак сыԥшәма иоуп иахәаԥшуа сара аҩны-аҩныҵаҟа. Ҭырқәтәыла аԥхьа саннеи даара исцәыцәгьан, ицәгьан аиаша азыҳәа. Шықәсык, ҩышықәса даара исцәыцәгьан, нас сашьцылт, ауаа даара гәыкала исзааигәан, абазин бызшәала ҳаицәажәон, ҳабызшәа рдыруан. Абызшәа, аҭырқә бызшәа хәыҷык ицәгьахеит са сзыҳәа, нас зегьы даҽа милаҭуаан ракәха, хәыҷык исцәыцәгьахеит аԥхьа срышьцылаанӡа. Аԥхьа ҳаннеи хымзҟа сабхәа ақыҭаҿ даан аԥхын, уа иара иҿы ҳаан, нас агород ахь ҳцеит. Ара иуааи хәыҷык аҵакы цәгьоуп, аиашазы, ҳара ара иҳамбац аԥсуара, даара аԥсуара рылоуп, аԥсуара рымоуп, хәыҷык исцәыцәгьахеит уигьы. Аиаша азыҳәа, ҳҭаацәа рҿынтәгьы аԥсуара иаҳбақәазгьы рацәан, аха нас аиҳабцәа ахьтәоу дара рҿы иҩналар ԥхашьаран. Аиҳаб иаԥхьа нас утәара алаӡомызт. Ус рцәажәара, убырҭқәа, афатә ааҵара, нас ҳафатәқәа хәыҷык еиԥшӡам, дыртәы даҽакала, ҳа ҳтәы даҽакала. Исцәыцәгьан афатәқәа аганахьалагь. Аха хәыҷы-хәыҷы сашьцылеит. Зегь рыхк асҵоит, уахьтәи чысгьы зегь сашьцылеит, зегь асҵоит. Даара, ишԥарҳәо, иани, рҿынтәрак сааит ҳәа акәымкәа, гәык-ԥсыкала абас рхәыҷы, рыҭыԥҳа леиԥш срыдыркылеит. Гәылрыԥшь Абаӷба Баҳадыр имҩаду аҿоуп Ҭырқәтәылантәи раԥхьа иааз аԥсуаа ахьынхаз, аха изцәыцәгьахан ихынҳәны ицазгьы рацәаҩхеит. Аибашьра ианҵәоз хәыҷык ацхыраара аганахьагьы ҳадгылеит хәыҷык. Аибашьра амшьҭахь, нас, аибашьра ианынҵәа амшьҭахь, ҳгәы иҭаны ҳааир иаҳҭаххеит. Нас сара саб иашьагьы лыԥҳагьы дааит, ҳацҳаит. Даҽа Девредны сашьагьы дааит. Уи хәыҷык, саб иашьа хәыҷык агәабзиарақәа имаӡамыз, уи дгьежьит. Уи дгьежьын, ҳара нас ауниверситет аԥны ҳныҟәеит, уи аҷкәынцәа шьҭы шықәсык. Са ҭаацәара саналала амшьҭахь, сара ашкол саҟәыҵит. Ашкол саҟәыҵын, егьи аҷкәынцәақәа агосударственный рырҭаз, аиҳабыра рырҭаз агостиница аԥны иаанхар ирымҭаххаӡеит. Нас абра рхала иаанхар рҭаххеит, нас группк. Ҩба-хԥа ҩны аԥны хҩык-фҩык абарҭ иаанхон. И нас амақәагьы ианадырга амшьҭахь, аԥхьа ҳанааиуаз Рица Аӷбала ҳааит. Нас амақәа ианадырга амшьҭахь, возможноқәа иаҳа имаҷхеит. Анаха-араха арынок аԥны хәыҷык ус ируан егьин аҷкәынцәақәа, аха всё равно рзымчҳаӡеит, избанзар аԥсҭазаара усгьы иҟаӡамыз ауасҟа. Ауат ицеит, сара аҭаацәара саналал, сашьагьы саргьы саанхеит. Абра 30 аара иҟан, зегьы ахәыҷқәа, нас абра асвязь иҟаӡамызт Ҭырқәтәыла, шьҭа ара рыбжьара абанга иҟаӡамызт, ателефон иҟаӡамызт, рҭаацәа ацхыраара иаарҵар рҭахуп, аҵара ицо ахәыҷы ацхыраара иҭахуп. Аиҳабыра абра рылшо ара рхәы рырҭон, ихьынҳәуа аҭыԥ рырҭон, аха всё равно ауаа ашкол аԥны ааира-ацара, насгьы абра ианцо шьымҭан апоездла ицон. Хәымшхан ианыгьежьуа асааҭ 5 рзы иаҭа апоездла ҳааиуан. Абри абжьара, ну, первый амни Агрбақәа рмашьына иаархәеит, нас са иаасхәеит. Игьежьны ицақәаз рыҩнқәа иҩналеит. Али Моран ишьҭра Ҭырқәтәылаҟа иахнагаз Кавказ Нхыҵынтәи ицеит. Иара Абазашҭа Ԥсыжа ақыҭантәи иқәҵит ҳәа идыруеит. Раԥхьа Ҭырқәтәылаҟа инанагаз иабду иаб иоуп. Уа ииз иабду Мемеҭ Чаушь Черқьез Еҭеми иареи Аҭаҭырқә идгыланы ареволиуциа аҟалара иазықәԥон. Сабду иаб Уҷыс, Уҷыс, Уҷыс ихьӡын. Уи иабгьы ихьӡын Омар. И даҽа рахшьагьы даан, сабду иашьагьы даан, данцоз, Омар ҳәа. Уи дхәыҷын. Сабду иашьа дхәыҷын, 9 лет ихыҵуан. Сабду уа диит, ианцаз аамҭақәала уа диит. Аха арра аамҭа ианааи, арра дахьцаз, ауаа аибашьра дақәшәеит, 12 лет ауаа деибашьит, Чанаккале город аԥны. Черқьез Еҭем, сабду, Мусҭафа Кемал Аҭаҭырқә. Абри рыхәагьы иаҳа игәаны еибашьуан. Ҭырқәтәыла Али дахьиз Адана ақалақь ахь иаҵанакуа Ашәуа қыҭа, Лоу қыҭ, Моран ҳабла ауп. Рҳабла рыхьӡ ахуп, уи иаанаго арантәи ианцоз акыр зкыз уаан, хазы итәеит ҳәа ауп. Моран ҳабла ықәырҭәаан инхон, аха аҵыхәтәантәи аглобалтә хҭысқәа даргьы рхьысит, ақалақьқәа рахь нхара ииасит. Уажәы ақыҭ аҭырқәшәала ишәҳәозар, Идебал ақыҭ иахьӡуп. Первый ашьапы икыз, первый ҩны иргылаз ҳқыҭа аԥны Моранаақәа ракәп. Уи азыҳәан Моран ҳабла ҳәа ирҳәоит. Аҿар, нас, аусура измақәоу, аҵара изцақәаз зегьы ицоит, аха все равно аԥхын иааиуеит, ақыҭаҿгьы инхақәоугьы ыҟоуп. Уажәы ҳабдуқәа ианцоз фермақәа рыман абра. Ианцоз нас ауаҭгьы рыман ицеит. Иарбан шықәсоу ианцаз ҳәа акрыжәдыруазар? 1870 ҳәа издыруеит. Нас ауасҟан ианца хәыҷык иаҳа, ҳажәла хәыҷык иаҳа возможно иахьрымоу изыҳәан, аҭаацәа аԥны зегьы акы-акы ачқәа рыман. Нас уажәы амашьына ишԥарымоу, уаагьы ачқәа рыман, арахә рыман, это, нас рхара баша. Али дахьиз иқыҭа Моран ҳабла иқәҵыз рацәаҩызаргьы, инхаз тәымуаҩ дрылаӡам, зегьы ашәуаа роуп. Ҳара ҳамшьҭахь Лачышьқәа иааит, Наԥшьқәа иааит, Абыџьқәа иааит, Балақәа иааит, Бала. Иҟоуп, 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 аха зегьы сгәалашәом. Қыҭ первый ҳара аҩны ианҳаргыла, Моран ҳабла ҳабарс иалагеит, нас егьи ажәлақәагьы иааит, егьи. Али иашьцәа иаҳәшьцәа фҩык ыҟоуп. Дара зегьы ақалақьқәа рахь инхоит, аха раб иҩны нырмыжьит. Тәанчара ицаз иашьа уахь диасын, рыҩны-ргәара дахылаԥшуеит. Зегьы город аҿы иҟоуп, апенсиа аԥны ицаз сашьа еиҳабы даауп. Ауаа, нас, почти уи даанхоит, ауаа, нас, имаҷны дцоит агород аҿы. Уи иаҳа иаанхоит, аԥхын зегьы иааиуеит, абарс амызкы рыԥсы шьоит, егьиуеит, ицоит. Егьыс аҵарақәа рымоуп, зегьы аусурақәа рымоуп, уи изаҳаны ақыҭраҿы изааиӡом, ихароуп аус ихаруа егьи. Абарс ааигәаӡам Аԥсны аԥшь. Ну, 200 километр, 300 километр аԥны кажь дан иҩны уааин ақыҭраҿы аусура узыцаӡом. Али нхара арахь иаауа рызҵаара еснагь дазхәыцуеит. Аҳәынҭқарра рыцхраауеит, нхара-нҵырала еиқәдыршәоит, аха зегь раҵкыс дара ирҭаху изыхьчаша азакәанқәа роуп, иҳәоит. Уажәы ауаамби шсымааиуа ҳәа абра азҵаарақәа иҟалоит. Сара иалыскаауа ала, зегьы усқәа рымоуп. Зегьы усқәа рымоуп, абри аус аԥны апенсиа шьҭарҵоит ауаа. Апенсиа аԥны ианышьҭарҵа, ақәрагьы анроулагьы апенсиа аԥны ицоит. Апенсиа, ауаа Ҭырқәтәыла апенсиақәа бзиоуп. Уажәы абра дааир, абра пенсиа ус уасҟа иҟаӡам. Абрамбигьы Ҭырқәтәыла апенсиа аԥны сцар сҭахуп ҳәа уанцалагьы, Аԥсны договор иахьрымам изыҳәаны, аналог ишьҭоуҵар, апенсиа аԥны уцоит. Возможно измоу аналог ишьҭаҵаны апенсиа аԥны дцоит, возможно измам ишьҭаиҵаӡом. Абанк аганахьлагьы ацхыраара иҳарҭаӡом, избанзар шәара Аԥсны шәынхоит иҳәеит, ҳара ҳзааӡаӡом рҳәеит. Уи изаҳаны, уи аԥхагьы дхәыцуеит. Аԥсныгьы бзиа ирбоит, гәык-ԥсыкала избоит, санцалакгьы зегьы иакәшам-акәшан сыргеит, ишԥаҟоу, егьи рҳәеит, зынӡа имааиқәаз. Ара рыжәлақәа иазҵаауеит, сашьцәақәа иубома, егьи ҳәа абарса, даара-даара агәыблырақәа рымоуп ауаагьы, нас, аха шьҭа аԥсҭазаара усура аганахьала, нас, апенсиа аганахьала уи изаҳаны хәыҷык иааира иахьырымҭахо хәыҷык уи изаҳан ҳәа сгәы иаанагоит. Али игәаанагарала, Ҭырқәтәылантәи аделегациа арахь ианаауа, аиҳабыреи дареи реиԥыларақәа рыдагьы ажәлар рахь имҩахыҵлар, ирыгу-рыбзоу рбар, изыргәамҵуа еилыркаар бзиахон. Уи афедерацион агрупп иман абра данааи, апарламент амацара иакәӡам. Ажәлар аԥны рыбжьаланы, абри аҩнқәа рыԥны ибжьаланы, ауат ирҳәақәогьы иазыӡырҩыр, дара ирҭаху ҳара иалаҳкаар, ҳара иаҳҭахугьы дара иалыркаар, иаҳа бзиан, ну, иаҳа бзиан ҳаибабап, иаҳа бзиан аконтакт иҟалоит. Абра арыцҳарак иақәшәеит Аԥсны. Зегьы раԥхьа ирганы, абри аибашьраан иҭахақәаз, аибашьра изыҳәан хы иқәиҵаз ауи иҭаацәақәа ирбар сҭахуп. Избанзар, дунеихаан ауат ргәыбрыла ауатгьы саргьы ҳзеилкааӡом, аха рхәыҷгьы обратно ҳзаагаӡом ашьҭахьла, аха иганы, ицаны ирбар, Ҭырқәтәыла иааиқәаз иакәым, ара амбик ицогьы иҟазаргьы ҟалоит, ицаӡом ҳәа исҳәаӡом. Аха Ҭырқәтәылагьы иааиқәаз, первый абри Аԥсны иҭахақәаз рҭаацәа еибабар, Ҭырқәтәыла иааиқәаз ибзиа иашьҭоума, ицәгьа иашьҭоума, изҿы игәарҭар, иаҳа иҟоуп, ҳәа сгәы иаанагеит. Али Моран занааҭла дыргылаҩуп. Иара Ҭырқәтәыла даныҟазгьы дызҿыз аргылара акәын. Иҩызцәеи иареи аобиектқәа ганы, ахы инаркны иҟаҵаны аԥшәмацәа ирырҭон. Араҟагьы уи аус иациҵеит. Офис амаӡам, аха сара Аԥсны сааижьҭеи ара стелефон вообще сымԥсахит. Стелефон аҟны Аԥсны ихәыҷуп, зегьы сырдыруеит. Уи азыҳәан заџьгьы дызжьаӡом, заџьгьы сара сижьеит ҳәа изыҳәаӡом. Избанзар, сара абзиара сзаасҵар, стелефон даҽаӡәы ирышьҭоит. Ибзианы иҟасымҵар, сыцәгьа сшьоит. Уи азыҳәан абри ателефон апату иқәуҵар еиӷьу иаӡам. Астройка аганахьала рызегьы иҟаҳҵоит. Иаҳго аус аԥшь. Идуны иаҳгар, 10 ара ауаҩы дсымоуп. Нас имаҷны иаанар, хҩык, ԥшьҩык абарса. Первый иҟаҳҵеит, Анқәаб ианаамҭа, телевизор, а второй этаж, 17 комната иҟаҵаны под ключ рысҭеит. И Дом мода аԥхьагьы, аба гостиницагьы ыҟоуп, ахьӡ иаҳҳәар акламны иҟалома, сыздырам. Уи агостиница иҟаҳҵеит, под ключ иҟаҵаны ираҳҭеит. Идуны обиомқәа абри ҩба иҟасҵеит, егьыс зегьы хәыҷуп. Али Моран Гәылрыԥшь дахьынхо игәылацәеи иареи патула, ҳаҭырла еицынхоит. Рыцәгьареи рыбзиареи рҿы еивагылоуп, еицхыраауеит. Ҳара ҳбжьара абарса, ҳгәылақәа даара ауаа бзиақәоуп. Нас абарса ацәгьа излоу заџьгьы дыҟаӡам. Ну, ацәгьа абзиа аԥны даара бзиан ҳаивагылоит, бзиан ҳаибабоит, бзиан аԥсуа еибаҳҳәоит. Ну, пату иқәаҳҵоит абра аԥсуа ҵасла иаҳҳәозар, аԥсуа ҵасла ҳанхоит, нас ҳаивагылоит бзиан. Ҭырқәтәылантәи иааны ара инхо Али Моран ԥсуа нхаҩык иаҳасабала ҿырԥшыгас дрымоуп. Ақыҭанхамҩеи зуси еилазыгӡо уаҩуп азы ргәы ила дууп. Зхәы иаҭәҳәан изфо ҳәа ззырҳәо ауаа рахь даҵанакуеит иаргьы.